lesu bagano sopajak जों tabuk konahani ladies rock borok kabang masibli lesu bagano andi koyeng rogo. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Norong jottono ani YouTube channel lam sogo engkai tini engkai okhojak lesu sanani dolrok naising toka tabuk thangnai engke onek din video khaijagya mobile nosten bagai tini ke video suru khlai phika taisa engke video no sayakari naitongdi takai Bichandra Monu gana gini khai bathaklaijak dolrokna tai dolrokna naisingjak borokno naising tong tabuk sum sopaijak sum korongno yang ani sutu bai bai thok dalagena tabuk khai thok dalayani thok dai nalai ko thok dai nalai tong tak thok da pai ke जों थानाय tai dolrok tongku taibu borok phaigangai borokno naising tong tabuk thok da tei borok phaigangai thangonai lesu bagano sopajak जों tabuk konahani ladies rock borok kabang masibli lesu bagano andi koyeng rogo Bang ko thaibong rok bang wa thaibong rok tongu thaisuk rok sanake phaimono norok badam rok tongu thaibong tong sejak butai thaisuk kerenya tonggo komedi sing pasang aing tongu ay thaisuk butai jong borok phaibejak bli borok kong masi kare tisi phale na bla dim gari tisi phailei na di lesu sawani gari tisi phailei yang lepar bopang khai tong nai di nah di bufang sekakal oma borok kabang masibli patisar kok sula bolong kepuleng borok bolong kepuleng khai parama borok thangman borok langka sakapni skri tai si bising borok tongku yang le tumara phaipai jobu tol ka ni ja ba sipai kha nang buthai ji konahani koy ekta ra phaijagai thang jebo buthai kreisil takla buthai ji kro ibo ton ra phai kipka anai rokom der rokom makale mani ba pura rakhna bufang sin logen rupiah thabi ko ibude yang otai borok tong beli jangan ada waca kita nih plus sih masih kok ya oh apa ya le sumai mi dah lesu bagano borok bang mani jai police faine mak khalega taisim prosto faine lesu bagan ni
pura borok wajib lesu bagano kerja sem taisa guri uine kari ne oeng oeng notu ke taisa lesu bagano tahu kawi taisa kakai telangana ne pai lejak borok bang mani jai lesu bagano pa mela mela pura 24 lesu butai oro kisah tong oro kainai kena kisah yang rawana hande gari robai yang bike robai phai tong tai bu phai nai phai tong bona di oi ta bike phai na di yang borok wang ma yang bisingo thang sung tai sing thangai nai prosto phai nai ma khalai ka engke tabu taisa hapai lekha sung aeng ti khonoi nai taisa hablai phai kata taisa khaglai phai sung tabu goro lesu butai lesu butai kisah tongku oro kainai gana Engko asik lesu khaka kosto khai bufang kusuk kusuk na handi asik lesu mangkha lesu taklok de engko yang lesu khangnai bufang karai yang kha borobai yang mama pasok kuli engko lesu asik mangkha bufang kusuk kusuk ne khangmaya lesu buthai asik kari boi datu isi tangkhai khago tangkhai kosto khai kawi khagai chau lesu dikiwo daina kha lesu dek tu jaya ba dikki kuplung kha daina kha ko yang tai bu tongku omo kita helmet si daina sine nah ni khaglai tong ayeng tai borok ko ma tong ayeng ko nah ni borok ha si borok ko ma dikkiwo daina kha scooty dikkiwo dek tu jaya ang ne dikki phulong ne helmet ro daina kha tabu pura helmet pungkha yang dikiwo pungkha yang tai si kholis tai tong khung ani kaku Tama de nalo de takut tama talam sekali lesu tapi dia anggai jujur mana mata naik pot di mana kawang mah borok pa kolom thaka bufang kamani bufang kusuma kaka lengkap marke lengi thaka bufang kamani bufang kusuk lesu buthai kri boso kisa tong tabu sung nogo thalai sinai lesu khakpai kha nogo thanglai sinai mai okhoi sokka nogo thangai mai sa sinai thangai ne seres khainai ti rok koi ne kolom thaka lengi khasing rok tong bufango lewa rok tong lewa rok war khasi tabu sung nogo thangana kha lesu bagano borok busuk bang kisa guri phunu kana do nai tong lai dinaro